Market stall khlai rikha hwnkhe, kintu market stall o chwng borok nugo chini borok prai somoi no doga berajak. ADC ni wngwi nai Nagartila o chwng aro khulugwi rikha prai 9.5 lokho rang khoros khaiwi. Kintu koijon aro ta dukan lai tongo kaisa kan sibna. Chini borok rok dukan stall riya khe bono open stall phano ta dukan aro kheno ta swngnai phungai. Aisuk bachawi rubber kisa ralai te khai, rubber rawi aro rubber thumna swkang khai dukano phaiwi cha nang khai, dui bondhu malai khai tas thwngo, tas thwngya khai tabuk tas tusu nangliya. Oro se o mobile o se tas thwnglai sio, ludu thwnglai, ludu rang bai. Nini je bwswk somoi nosto wngwi tong. Nini bwsa bwtwino nainani, nini bwsa bwtwino kaham khe pori rinani, bwswk competition ni jug phai tongkha oro. Nokhanani kok da. Kom kok ya, onek competition khlaiwi chini chwrairok chakri manwi tongo tabuk, maya ya chwng agi gari ukulok, ani gari ukulok o pharti guru, a din kwrwi kha. Bumung kwrwi oro swi tlango, lekha pora gwnang khairok. Master tongma se oro Monindra song romwi tlango officer khai rio. A jug to tongma tabuk. A jug kwrwi kha. Tabuk wngkha porikha riwi nai. Kauma hai khlaiwi. Twrwk twrwk chwng tabuk doctor, engineer bangwi tongo. Koron sao. Ei, David! Sinjo thangwi se pantwi bo kaikya, mayung se thangna nang phung. Sinjo bai se tulona khaisai tongo. 2500 kilometer. 1 kilometer ya, 2 kilometer ya. Nogo tongwi simi se, omtwi YouTuber rokno ring ringwi nai kok sai tongo. Nwng khai thangwi da mankha? Jiten Chaudhary nwng thangwi da mankha? Horidhor nwng thangwi da mankha? Obo nwng thangwi da mankha? Tini phatarni borok karinani bagwi Delhi o meeting achugwi chini montri songrok aswk khe kosto khai tongwi chini bubagra bai. Nwng khe kok thaisa da saka. Chini borok rok gari o rom phrejago, auto o rom phrejago. Loge loge no bubagrani nirdesh bai chini YTF rok, TWF bwrwi rok khaprum thango kiriyawi arrest. Loge loge romwi khibo. Nwng khai tang chup. Nwng khai tangwi kok thaisa saimaliya wngna. Ekta kok saliya nini borok jaga sekjagwi tongo. ONGC bai jaga sekjak tongo. Nwng birodhi si hwnkhe ba kisa bukhuk kengri ta. Chwngno chwng ma thango. Sorkar tongtwtwi phano. Sorkaro tongmani o thomwiya. Chwng MLA tongphuru ba amtwino. Nini chini chakri nwng riya hwnkhe nwng bai tongya. Ekdom table saka barsawi nai waisano. Motwi ekdom mic mui bokhok kaphai. Darao, darao, darao hwno. Loskorok. Debbarma swi tongmani loge loge no chwng chini khogwi nai sorkar se tongya, amtwi bo chwng khlai tong. Aboni bagwi kha bainani kok kwrwi. Sabo tamo sapai saya, abono ai aswk tan hari kwbangma phainai. Tal village committee phainai. Supreme Court o case khai jidi kha. 1 mas ni pore borok ma sahonai. Supreme Court ni swkang jokhon oro High Court o khai phuru khe borok sao, Reang Soronarthi rokni bumung kaiya kho, Reang Soronarthi bai jogajog kwrwi. Do aro se Reang Soronarthi o Mandai Pulimpur Chitto Debbarma ni sito khe tang vote khailiya. Kulai Champa oro Animesh Bidhan Sabha jiti thangkha, aro khe tang khaiyang. Nono je 5 bosor village committee vote khaiyani bagwi chini je manthai je tongmani, chini rang kwbangma kiphilwi thangkha takhuk tei bukhuk song. Obono bwkha yogo. Aboni bagwino tini bubagra jeswkba rang thansi tong, Supreme Court o thangwi tini case khlai. Saboni sahos tong. Tini rajani bwsangwi se nangkhe rajbari phalwi vote bacha phaio bo. Bo mai saya tongwi Boromura hatai kotor boso loge loge no Delhi ni phone phaio. Kintu tini onek borok sao abo ba nokol se, abo bango se Delhi ni swarashtra montri, chini montri song, Bijoy Rangkhol song, bubagra bai logi khai jokhon Delhi o accord wnglaio, 2024 ni 2 tarik March, Loge loge no Swarashtra Montri sara prithibini borok nugwi tongo. I Tripura rajyoni Tiprasarok belai kheno tola klai thangkha. Bongni ha tongmani tini kwmai thangkha. Bongni odhikar chwng ma risinai, wngya khe chwngbo pap nangnai. Abo ang saichung khnaya. Bharat borshoni 140 koti no par wngwi bo sara prithibini bororok tabuk mo emon bhabe internet ni jug, o jugo jotono bui khnai tong i. Boni bagwino tini Greater Tipraland tabuk yak yak. Boni bagwi tini ja manmani khwtwng chwng puila kisa rikha. Ang uansukjao kha. ADC ni member hisabe onek bwrwi rok tongjao, onek randi rok tongjabaio, borok ri tagwi maliya. Uansukha phari, hamya bangthung, tukuna jora phano, ekhane kangsa kangsa rwlai nai hino. Hwnwi ai, o chini bai baksa tongo haino, borok khai Hindustani hino. Onek borok kaisa kuliya, kuli niya sobdo kwrwi khe ta Hindustani borok. Haino hai belai kheno uanama sinja, bikirima sinja. Haino hai dadak sidak mapli kasaphaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei buksano puilano mapli nugwino. Kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli kok bai se. Haino belai kheno chini borok gwnang MDC chini Sir Rabindra Debbarma. Tini salo belai kheno chini tei Tiprasarokno twinai. Belai kheno khuk peplaka eba bahai belai kheno khela eba bahai juar thwngnairokno belai kheno khuk peplaka. Tamni hwnba o bai khe chini Tiprasarokno o bai khe market kotor kotor stall doganrok tangwi ribo. Baksa khologo baksa kholokya kaham khe ri manbaiya hinwi o bai kokthairokno twinai bo chini borok gwnang Sir Rabindra Debbarma khuk peplaka. Tei amoni yagulo bo o bai kwbangmano chini tei Tiprasa dophano twinai bo kwbangma swrwngmungni kokthairokno twinai bo kok kwcharkha Sir Rabindra Debbarma. Hwnkhe tei tabuk tei buksano mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phadi hwnkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok saywi tini salo chini borok gwnang chini Sir Rabindra Debbarma tamni kok kwcharkha eba bo hai khe chini tei tabuk tei buksongno message rikha. Abono twinai chwng kisa kaham khe chwng chini o sir ni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tinini o mapli no. Central Committee ni General Secretary, Block Committee ni President, Tipra Mothani Working President rok, YTF ni Block President, tei oro joto chini oro borom gwnang okra chakra rok, aswk satung kwprap o norok chini kok khwnanani bagwi aswk tongnai rokno bo belai belai kheno hambai ma rwo. Kaisa amchai bahai khe bo twrwk twrwk development wng, bahai khe twrwk twrwk unnoti wng. Agi tamo tongmani, tabuk tamo wngkha. Belai kheno nangkukmani kok. Boni bagwi jora jora khai niji bo haino tongthogo. Public ni bagwi kisa samung tang mankhai, aphuruno belai khe bwkhao tongthokjago. Kintu norok jodi no chwngno chubaiya khai, norok chwngno ashirbad khlaiya khai, tini o chubamung chwng chubai manglak khamu. Uklogo phri naikhai, 1989 o ang oro jokhon MLA jitikha, a jorao kintu Katasora Senior Basic School ya wngkha primary school. Aro a jorao oro current ni buduk kwrwi. O current emon ekta jinis, tini jodi salsa 1 ghonta current thangma se, belai kheno uanalaio. Boro thangkha, bahai khe thangkha, buduk da chokha, buphang da singkrijak tongkha, borok phaiya wng tongkha, nasi naituk laigra di hinlaio. Kintu current phaiwi school phaikha, lama kaham kaham wngkha, Aswk baya kho. A jorao kaisa kwnwi chakri bo rwkha. O chakri manaini poribar rogo bwsa bwtwi rokno borok khlainai mankha. Bwsa bwtwi rokno logi logi parani borok bo samung rw mankha. Hingkhe tabuk joto borok bo chakri manya, joto borok bo nok manya. Tamoni bagwi chwng hai kheno uansugwi naikha na. Chini montri bai chwng salaikha. Mo Sarat Chaudhary Village Committee emon khe kotor. Ontoto tinta village committee wngnani oroni je hisabo. Hai phano chwng uansugwi chini oro village committee chaloknai chini netritwo rok bai, okra chakra rok bai salaiwi chwng apatoto yang simbata khagwi naha laigana. Phaidi, yango khagwi naha rwi phano. O yango satta ward, are chaita ward, ayango chaita ward khlai phano, wngya khe ayango pasta wngnai, yango chaita wngnai. Ayango prai Ponchaboti gana, Lokhisora, ayango bo Matia, ayang Ramshankar gana, aswk hachal, yang khe bo border, RK Para, yang bo sida Thansoikha, yang bo Katasora, para o, ayang bo Nagartila bai waitsano nini Doptori Para. Omo hai kotorno tabuk kainwi bakha. Hingkhe tabuk kainwi bagwi jokhon chwng omono chini TTAADC no ma bago. Norok asirwad riya khai, tini oro chwngbo kwtal twisa kuphur hwnwi bumung rwui chwng oro khlai manglak kho. Omo hai khlaino chwng hai khai thangte thangte teibo barina naimani. Chini o hatai kotorni bisingo ayang paithago Masindi khor, jeta Hejabari. Aboni pore a jagao Aprang khor, Phagram Phang, Dosgoria, Matia, Mohonbari, Twisakma, Aisrang, Laimilung, ga amtwi para rok no chwng teisa aro bo khagwi rina naimani, kintu voter kaiya. Ontoto pokkhe 150 poribar phano odang no naimani wngya. Aboni bagwi chwng aro khagwi maliya. Ayang Dumakarik, Poschim Tomakarik, Purbo Tomakarik no khagwi akwi naimani, ei aro bo tai kaisa khlai mano. Abo hwnkhe tamo Siping Twisa. Aro khai, aro bo kaisa manikha Siping Twisa. Aro kaisa bisi kwtal. Thangte thangte thanglai uka. Aingo Borgasia, Wabwsa, Khampa, yango aro nainaimani Gaosoba kotor wngwi tongkha. Abono khagwi yakwi naimani aro bo twisa kaisa tongo, Sotrai Twisa. Hingkhe borokno bo Sotrai Twisa hwnwi nai kaisa bisi khagwi rikha. Aboni pore chini tei kaisa last block khai chwngbai alada. Sub-zonal khe ek wngkha Sumli sub-zonal. Abo khe Wakinagar. Wakinagar khe abo borok borok Kainta Kapra, Khapang Twinai, Joychandra, yango tamne Chakma, kwbangma para tongo. Aro nai naimani eto aro bahaino bong aro tinta wngkha tongo. Booth center tongo. O tinta booth center se ekta village committee khe bwswk osubida ba. Bongno aro bo khagwi nai, bongno bo thansa village committee hinwi chwng khai ri mankha. Hingkhe chini agi 22 ta tongmani chini block, chini Bidhan Sabha o. Hingkhe tabuk twrwk twrwk phainai bariwi abo thangsoikha 26 ta. Hingkhe thinango twrwk twrwk bisi jokhon barikha, tabuk chini mo Simna Bidhan Sabha kendro o chwng tai ekta block, chwngno tai kaisa block bagwi ridi. Karon block bakha hwnkhe rang jeba phaimani aro bo aswkno phainai, khe chini borok subida mannai. Mohanpurni bororok gram panchayat o tongyawi Purosabha o tangini bagwi thangba? Mohanpur, Mohinipur, Tarapur, Bijoynagar Kosa, tarpor ayango nini Tula Bagan, ayango nini yango Tarasundari Ban, ayango Gopalnagar. Abo kuriwi borok tongkha, borok gram panchayat o tongliya borok. Bongni bumung tamo rikha, Nogor panchayat tongmani, abono promotion khlainai Mohanpur Purosabha, Mohanpur Municipality, mane borok budget nani, Mohanpur o je development wngwi tongkha, abo jodi gram panchayat o nini Sundur Tila rok hai, Poschim Simna hai, nini o Vidyasagar tabuk Katlamara rok hai, nini Panchabati rok hai, Isanpur, nini Montola rok hai jodi tongkha khai unnoti wngla khamon. Boni budget alada. Eke tabuk nini oro budget alada. Latrine phai nwng 12ta. Para tongo waisano 22ta. Seklai mang, seklai mang. Member bai member mwkhang somlaiwi maratmok obostha. Rubber phai nwng 12 jonani. Yang para khe bwle 22ta. Member bai member tana tani. Eke tabuk jodi no tabuk pakhang khai, nini Tisa Kuphur bo 12ta, nini Soroh Chowdhury bo 12ta, nini Ramsagar bo 12ta, Purbo Simna bo 12ta, Sankhola bo 12ta, Sunaram bo 12ta, walai sulai kisa kominai. Aboni bagwino chwng nango. Aboni bagwino Gaon Sabha kotor tongmano chikonma khaio. Agi chwng Mohanpuro tongphuru, chini bororok bokhorok bachai maya, aro BDO niyal thangkha khai buini bwsarok kirio, hor wngwi tongmaya. Tabuk Hejamara block wngmani pore chini onek borok subida wngya deba? Tabuk chini montri bai chwng uansuk kha na. Tabuk chwng uansuk lai khe tamo twrwk twrwk khlai chwng tabuk jodi no Lephunga, Mandai, Hejamara, tai kaisa block khlai mankha khai chini SDM chwng thinango SDM office tai Mohanpur chwng tana nangliya. Twrwk twrwk. Omo bo kintu mono Greater Tipraland, ono khe tamni hin Greater Tipraland. Industry o SBI, State Bank of India, Tiprasa elaka o bank tongo, kintu koita bank tong? Chini pura elaka o koita bank tong? Hejamara kaisa tongo, tai boro tong, Borkathala kaisa tongo, Central Bank, abo name matro se. Chini montri wansukha na, State Bank hwnkhe oro sujug subida kisa kwbang. Aboni bagwi oro State Bank khlai rikha, norok oneke thangbai khna. Abo hai imang kotor kotor. Chini chwrairokno kaham lekha pora khlai rinani thangkha hwnkhe Nobodoi, Nobodoi agi boro tong Ramchandra Ghat. Ramchandra Ghat o thana nango. Bahai khe thanai, gari reserve khai thanai, gari reserve ni dam kwbang thanai. Hejamara o Nobodoi khaina rwkha. Nini bwsa, ani bwsa poriya phano. O elakani bwsa rok le porinai tongo. Agi jokhon Ekolobyo naitulaimang, naitulaimang. Jokhon Brishaketu MLA wngya phuru khai, bo jaga tong, Khumulwngo tongo. O elakani chwrairok boro ma pore, 3 ni simi 5 jora boro ma thang. O Ambasari Sikaribari. Yang khe bo Bishwendra Monu. Yang khe bo o Kola Bagan no Khowai-ni. Tabuk boro, boro tong, boro khulukna nai, paisukha nok, nok huk paisugwi, kaisa kwtal ekta desh o hapaima hai, jekunu borok. Yaksi yagra cha bagan, satilo wngkha hwnkhe, yang nobar si, si phaikha hwnkhe, yang tin tala dalan kotorma nuhurkha hwnkhe, borok maya o khuinai phano kisa srapsa jortwi tabuk chagra ya khu phano hwnwi ang aswk rana hwnwi tongmani bai na. Aswk khe nono Sarat Chaudhary o kaisa. Oro 480 jona chwrairok porinai. Omo nang nungyani kok ya. Omo hai nwng jodi no bono o daityo riya hwnkhe, o daityo no tini o jaga phaikha tongo. Sarat Chaudhary o tabuk tei kisa bank tungnani bagwi inquiry ako paikha. Inquiry khainai bejua khaimani domok rwjakkha. Ang no chakri rimani bono tabuk manager Kanu Robi Das. Bo khe hwno, "এখানে তো স্যার, এখানে লোক কম, অমুক কম।" এ, লোক কম, অমুক কম, এটা কথা কয় না। আমার ব্যাংক চাই। মন্ত্রী কি কয়? ব্যাংক চাই। Notun Bazar o Tripura State Cooperative Bank aro bahai khe prostab rijak. Kauma hai khe twrwk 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 o jaga tabuk chini plan tongo. Oro norok jori kaham khai chwng oro market stall khlai rikha hwnkhe, kintu market stall o chwng borok no chini borok prai somoi no doga berajak. ADC ni wngwi nai Nagartila o chwng aro khulugwi rikha, prai 9.5 lokho rang khoros khaiwi. Kintu koijon aro ta dukan lai tongo, kaisa kaisa sibla na. Chini borok rok dukan stall riya khe phano, open stall phano kha dukan, aro kheno tas thwngnai phungai. Aichuk bachawi rubber kisa ralai te khai, rubber rawi aro rubber thumna swkang khai dukano phaiwi chana khai, dui bondhu malai khai tas thwngo, tas thwngya khai tabuk tas tusu nangliya. Oro se o mobile o se tas thwnglai sio, ludu thwnglai, ludu rang ba. Nini je bwswk somoi nosto wngwi tong. Nini bwsa bwtwi no nainani, nini bwsa bwtwi no kaham khe pori rinani, bwswk competition ni jug phai tongkha oro. Nokharani kok ya. Kom kok ya. Onek competition khlaiwi chini chwrai rok chakri manwi tongo tabuk. Maya ya chwng agi gari ukulok, gari ukulok o pharti guru. A din kwrwi kha. Bumung kwrwi oro swi tlango, lekha pora gwnang khaino. Master tongma se oro Monindra song romwi tlango, officer khai rio. A jug to tongma tabuk. A jug kwrwi kha. Tabuk wngkha porikha riwi nai. Kauma hai khlaiwi. Twrwk twrwk chwng tabuk doctor, engineer bangwi tongo. Koron sao. Ei, Devi, sinjo thangwi se pantwi bo kaikya, mayung se thangna nang phung. Sinjo bai se tulona khaisai tongo. 2500 kilometer. 1 kilometer ya, 2 kilometer ya. Nogo tongwi simi se Omtwi YouTuber rokno ring ringwi nai kok sai tongo. Nwng khai thangwi da mankha? Jiten Chaudhary nwng thangwi da mankha? Horidon nwng thangwi da mankha? Ogur nwng thangwi da mankha? Tini phatarni borok karinani bagwi Delhi o meeting achugwi chini montri songrok aswk khe kosto khai tongwi o chini bubagra bai. Nwng khai kok thaisa da saka? Chini borok rok gari o rom phrejago, auto o rom phrejago. Loge loge no bubagrani nirdesh bai chini YTF rok, TWF bwrwi rok khaprum thango kiriyawi. Arrest. Loge loge romwi khibo. Nwng khai tang chup. Nwng khai tangwi kok thaisa ma saimaliya wngna. Ekta kok saliya nini borok jaga sekjagwi tongo. ONGC bai jaga sekjak tongo. Nwng birodhi si hwnkhe ba kisa bukhuk kengri ta. Chwngno chwng ma thango. Sorkar tongtwtwi phano. Sorkaro tongmani o thomwiya. Chwng MLA tongphuru ba amtwino. Nini chini chakri nwng riya hwnkhe nwng bai tongya. Ekdom table saka barsawi nai waisano. Motwi ekdom mic mui bokhok kaphai. Darao, darao, darao hwno. Loskorok. Debbarma swi tongmani loge loge no chwng chini khogwi nai sorkar se tongya, amtwi bo chwng khlai tong le. Aboni bagwi kha bainani kok kwrwi. Sabo tamo sapai saya, abono ai aswk tan hari kwbangma phainai. Tal village committee phainai. Supreme Court o case khai jidi kha, 1 mas ni pore borok ma sahonai. Supreme Court ni swkang jokhon oro High Court o khai phuru khe borok sao, Reang Soronarthi rokni bumung kaiya kho, Reang Soronarthi bai jogajog kwrwi. Do aro se Reang Soronarthi o Mandai Pulimpur Chitto Debbarma ni sito khe tang vote khailiang, Kulai Champa oro Animesh Bidhan Sabha jidi thangkha, aro khe tang khaiyang. Nono je 5 bosor village committee vote khaiyani bagwi chini je manthai je tongmani, chini rang kwbangma kiphilwi thangkha takhuk tei bukhuk song. Obono bwkha yogo. Aboni bagwino tini bubagra jeswkba rang thansi tong, Supreme Court o thangwi tini case khlai. Saboni sahos tong. Tini rajani bwsangwi se nangkhe rajbari phalwi vote. bacha phaio bo. Bo mai saya tongwi Boromura hatai kotor boso. Loge loge no Delhi ni phone phaio. Kintu tini onek borok sao, abo ba nokol se, abo bango se, Delhi ni Swarashtra Montri, chini montri song, Bijoy Rangkhol song, Bubagra bai logi khai jokhon Delhi o accord wnglaio, 2024 ni 2 tarik March, loge loge no Swarashtra Montri sara prithibini borok nugwi tongo. I Tripura rajyoni Tiprasarok belai kheno tola klai thangkha. Bongni ha tongmani tini kwmai thangkha. Bongni odhikar chwng ma risinai, wngya khe chwngbo pap nangnai. Abo ang saichung khnaya. Bharatborshoni 140 koti no par wngwi bo sara prithibini bororok tabuk mo emon bhabe internet ni jug, o jugo jotono bui khnai tong i. Boni bagwi no tini Greater Tipraland tabuk yakai yak. Boni bagwi tini ja manmani khwtwng chwng puila kisa rikha. Ang uansukjao kha. ADC ni member hisabe onek bwrwi rok tongjao, onek randi rok tongjabaio, borok ri tagwi maliya. Uansukha phari, hamya bangthung, tukuna jora phano, ekhane kangsa kangsa rwlai nai heno. Hwnwi hai, o chini bai baksa tongo haino borok khai Hindustani hino. Onek borok kaisa kuliya, kuli niya sobdo kwrwi khe ta Hindustani borok. Borok Munda tongo, Sautal tongo, Gor tongo, Urang tongo, Bhumij tongo, uro tamna tongo, Sobor tongo, Kharia tongo, Gamti rokno bo chwng swkango purbo simnao rignai ni loge loge borokno sari bo rwjak kha. Tini khe oro sari demand kwrwi sari bo paijak tongmani no kwchak kwchak borok khe kwchak bisi naithok jago. Jesik sak kosom phano rignai kwchak kusu kani khom khom khai thakai Khowai o beraina thakai bo borok kwbangma ble wngya khe bejua sutuk borok bo. Aboni bagwi borok no khai chwng khe bongni bagwi khatijak no. Jotono taisa hambai rwui okra chakrano khulumwi ani kisa kok samani oro paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasani manthai dakti manthung.